Bonsoir les petits aventuriers des rêves. Ce soir, on va plonger dans un monde magique, où les vagues chuchotent des secrets et où les étoiles de mer brillent juste pour toi. Prépare ton oreiller, ferme doucement les yeux et laisse ton imagination nager jusqu'au bout de l'océan. Si tu veux entendre d'autres histoires qui font voyager ton cœur et tes rêves, abonne-toi à la chaîne, clique sur j'aime et partage avec tes amis. Comme ça, tout le monde pourra rêver avec nous. Il y avait, au cœur d'un océan tiède et clair, une cité de nacre appelée Clair-Écaille. Les dômes de corail y brillaient comme des bulles de savon sous le soleil. Et chaque matin, les sirènes polissaient les coquilles de fenêtres pour laisser entrer des rayons danseurs. Dans cette cité vivait Célia, une jeune sirène à la queue vermante, mouchetée d'éclats dorés, comme si quelqu'un avait renversé une poignée de petites étoiles sur ses écailles. Célia avait un rire clochette, et qu'une curiosité si grande qu'elle semblait lui pousser des nageoires supplémentaires. Le jour où commence notre histoire, la mer avait un goût de menthe poivrée et de mystère. Célia préparait la fête des vagues chanteuses, l'événement le plus attendu de l'année. À cette occasion, la grande conque de la place centrale, la conque écho, chantait en harmonie avec le chœur d'écume, un corail vivant et très ancien, qui pulsait une lumière douce et tenait ensemble les courants, les marées, les humeurs des poissons et même le sommeil des algues. On disait que tant que le chœur d'écume battait au rythme du chant des sirènes, l'océan se souvenait de son chemin. Célia portait un collier de coquilles, qu'elle avait percées elle-même avec l'aide patiente de Cricri, un crabe à pinces délicates et à moustaches imaginaires. Cricri était son meilleur ami, gourmand de miettes d'algues croustillantes, râleur par principe, courageux par surprise. Avec eux palpitait Moka, une pieuvre inventrice qui nouait des rubans autour de ses tentacules pour ne pas oublier ses idées. Moka avait ses lunettes rondes faites de verre de méduse et un atelier rempli de trucs utiles et inutiles. Une boussole qui pointait vers ce qu'on aime. Un filet à bulles carrées, un parapluie sous-marin pour se protéger des pluies de plancton. Tout était prêt pour la fête. Des guirlandes de kelp, des lanternes de méduses qui chatouillaient un peu mais se tenaient sages, une scène de coquillages polis et des bancs de poissons répétant leurs mouvements comme des choristes. Pourtant, vers l'après-midi, une drôle de chose se produisit. La lumière du chœur d'écume faiblit. Pas beaucoup, juste assez pour que les ombres s'allongent d'un geste. Les hippocampes, bibliothécaires officiels de Clair-Écaille, se consultèrent en faisant onduler leurs crinières. La reine Talina, grande sirène au regard clair, posa sa main sur la surface du chœur d'écume. Sous sa paume, la pulsation était irrégulière, comme si l'océan avait le hoquet. « Mes enfants de la mer, dit-elle, il manque quelque chose au chœur d'écume. Sa lumière cherche une note perdue. » À ces mots, les bulles qui flottaient au-dessus de la place éclatèrent tout doucement. Plop, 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 comme des points de suspension inquiets. Célia sentit un frisson lui courir le long de la queue. Pas un frisson de peur, non, un frisson d'envie d'aider. Elle se rapprocha de la reine Talina, suivie de Cricri qui ronchonnait « Pas la peine de se mêler de tout » et de Moka qui tricotait déjà une idée avec ses tentacules. « Majesté, dit Célia, si une note s'est perdue, nous pouvons la chercher. Il suffit de savoir où écouter. » La reine sourit. « Va petite, mais souviens-toi, parfois, ce qu'on croit perdu attend simplement qu'on l'entende autrement. Prends ceci. » Elle déposa dans les mains palmées de Célia une petite perle laiteuse, la perline mémoire. Elle gardera un souvenir de chaque son que vous entendrez pour recomposer la chanson. Ils partirent à l'aube claire, enfin, l'aube qui passe à travers l'eau en ruban, lumineux, avec un manteau de plancton croustillant dans un sac. Parce que partir sans goûter, c'est comme chanter sans respirer. Leur première escale fut la forêt des méduses lanternes. Elle bruissait d'un silence clignotant. Les méduses y illuminaient des sentiers en s'allumant et s'éteignant, comme si elles connaissaient l'alphabet des étoiles. Au début du chemin, une méduse plus grande, la gardienne lueur, tremblotait. « Chut! Pour passer, il faut faire le même rythme que nous. »
Moka plissa les yeux derrière ses lunettes et écouta. Clignote. Pause, clignote, clignote. Longue lueur, pause. Célia tapa doucement ses mains palmées. Cri-cri claqueta des pinces. Clac, clac. Et ensemble, ils imitèrent la danse des lumières. La perline mémoire devint tiède. Célia la porta à son oreille. On y entendait, tout petit, le bruit d'un cœur qui rit. Au-delà de la forêt se trouvait le marché des 1000 coquilles, où tout s'échangeait en histoires. Les poissons clowns tenaient un stand de blagues. Les raies manta proposaient des trajets lents mais majestueux. Et un vieux coquillage géant offrait des siestes de 5 minutes, qui reposaient comme une nuit. L'hippocampe libraire, Monsieur Spirale, feuilletait un livre fait d'algues séchées. « Vous cherchez une note ?» dit-il à Célia en ajustant ses toutes petites lunettes. Une note, c'est comme une graine. Elle pousse si on la plante au bon endroit. Allez voir la vallée des baleines. Elles connaissent les notes profondes qui tiennent le monde. Mais attention, la vallée ressemble à un labyrinthe, et les roches y bougent quand on ne les regarde pas. Moka sortit de son sac une drôle de boussole qui tournait vers le parfum des choses aimées. « Nous aimons la soupe d'algues, les rires, et nos amis, » dit Célia. « Suivons le parfum du rire, c'est celui qui ressemble le plus à la lumière. » La boussole vibra, pointant vers l'ouest. Sur la route, un banc de sardines forma une flèche vivante qui les guida à travers un champ d'anémones. Elles remuaient leurs petites mains fleurs, chatouilleuses mais respectueuses. Cri-cri, qui se méfiait de tout ce qui a plus de doigts que lui, resta au centre, fier comme un capitaine sur son navire. « Gardez vos tentacules de moi, s'il vous plaît !» grogna-t-il, d'un ton qu'il voulait sévère, mais qui fit rire tout le monde. Quand ils atteignirent la vallée des baleines, l'eau vibrait doucement, comme si quelqu'un avait posé une grosse note de velours au fond de la mer. Une baleine grise aux yeux sages, Dame Longuevague, s'approcha. « Je vous ai entendu venir, petite bulle, » dit-elle. « Votre cœur d'écume a perdu sa note d'ancrage, celle qui l'aide à se souvenir de sa première chanson. Nous la chantions autrefois avec vos ancêtres, mais quelqu'un a déplacé l'écho. »« Déplacé l'écho ?» répéta Célia. « Oui, » répondit la baleine. « L'écho est timide. Il aime se cacher dans les lieux où on chuchote. Allez au labyrinthe des roches qui bougent. Cherchez la pierre qui veut rester immobile. Elle sait écouter. » Dame Longuevague chanta ensuite une vieille mélodie qui vibra dans la perline mémoire. Célia sentit ses nageoires battre au même rythme que le monde. Le labyrinthe des roches. Qui bouge était un drap de pierre plié. Chaque fois qu'on tournait le dos, un passage s'ouvrait et un autre se refermait. « Ne regarde pas tout, » dit Moka. « Choisis un détail et aime-le. Les choses qu'on aime se souviennent de nous. » Célia fixa un minuscule coquillage rose incrusté dans une pierre. « Je t'aime pour ta spirale parfaite, petite coquille, » pensa-t-elle très fort. Elle avança, en gardant ce point dans le coin de l'œil, et le labyrinthe sembla se calmer, comme s'il n'avait plus envie de jouer à la chaise musicale. Au centre, ils trouvèrent une grande pierre lisse, la seule qui n'avait pas bougé. Elle semblait écouter. Célia posa sa main dessus. La pierre soupira. Oui, les pierres soupirent, mais très lentement. « Je n'aime pas les cris, » dit la pierre. « Alors je cache l'écho quand la mer devient trop bruyante. » Célia rougit. « Nous aimons faire la fête. Parfois, on ne pense pas à qui a besoin de silence. » Elle ferma les yeux et chanta, doucement, un fil de voix claire comme une goutte d'eau. La perline mémoire vibra. L'écho sortit de sa cachette, fragile, lumineux, et vint se poser dans la perle. « Merci, » dit la pierre. « Rappelez-vous, la musique a aussi des pauses, et elles sont belles. » Avec l'écho retrouvé, ils prirent la route du retour. Mais une ombre glissa entre les herbes mouettes. Un courant froid venu des profondeurs passa sur leurs épaules comme une cape mouillée. Un être grand et sombre apparut, pas méchant,
juste sérieux, tissé d'algues noir-bleu et de coquilles mates. Ses yeux brillaient rouge sombre, mais pas comme la colère, plutôt comme une braise qui garde un secret. « Je suis Moros, le gardien des calmes, dit-il, et je protège les endroits où la mer a besoin de repos. Vous avez réveillé beaucoup de choses, petite. » Cricri se mit devant Célia, pince en avant. « On ne veut pas de problème, on veut des chansons. » Moros inclina la tête. « Je n'aime pas les chansons qui courent partout et bousculent les nids. Il y a, tout près du cœur d'écume, une couvée de poissons-lunes. Les vibrations les effraient. Alors j'ai tiré sur les fils de l'eau pour déplacer l'écho. » Célia sentit son cœur faire un pas vers Moros. « Tu as voulu protéger, pas nuire. » Moros hocha. « Oui. Mais en tirant, j'ai trop serré et la lumière s'est mise à tousser. » Célia pensa à la pierre qui écoute, à la baleine qui chante, aux méduses qui rythment. « On peut essayer autre chose, dit-elle, si on change notre façon de chanter pendant la fête, si on chante plus doucement près de la couvée et plus fort quand on s'en éloigne, et si on fait passer la musique par des chemins qui chatouillent moins. » Moka, yeux pétillants, sortit un plan. Des colonnes de corail creux à placer autour de la place pour adoucir et guider le son comme un jardin de vent. Et on peut inventer un code de lanterne pour dire « chut » quand les bébés dorment, proposa Cricri, un peu surpris de lui-même. Moros regarda la perline mémoire qui vibrait doucement. Il posa sa grande main d'algue dessus et la perle éclaira leur visage d'une clarté de lune. « Essayons » dit-il simplement. De retour à Clair-Écaille, la reine Talina écouta tout sans interrompre. Elle aimait écouter jusqu'au bout. On plaça les colonnes de corail, on tendit des voiles d'algues pour caresser le son, on marqua sur le sol des spirales où s'installer, parce qu'une chanson chantée en rond a le cœur plus doux. Les hippocampes écrivirent des panneaux avec des perles de lumière pour signaler les heures de sieste des poissons-lunes. Dame Longuevague se positionna à distance, prête à porter les graves là où ils font du bien. La pierre qui écoute, curieuse, accepta de prêter son oreille au centre de la place. On la roula doucement, avec des coussins d'anémone, pour ne pas la vexer. La fête des vagues chanteuses commença plus doucement que d'habitude. Les sirènes dessinèrent d'abord de toutes petites notes, comme des bulles timides qui n'osent pas sortir. Puis elles laissèrent courir des mélodies plus longues, mais toujours avec des pauses, des respirations qui ressemblaient à des soupirs d'algues heureuses. Célia, au milieu, tenait la perline mémoire. Avec l'écho retrouvé, ils prirent la route du retour, mais une ombre glissa entre les herbes mouettes. Un courant froid venu des profondeurs passa sur leurs épaules comme une cape mouillée. Un être grand et sombre apparut, pas méchant, juste sérieux, tissé d'algues noir-bleu et de coquilles mates. Ses yeux brillaient rouge sombre, mais pas comme la colère, plutôt comme une braise qui garde un secret. Si cette histoire t'a fait rêver, alors abonne-toi à la chaîne pour en découvrir d'autres encore plus magiques. N'oublie pas de mettre un j'aime et de partager la vidéo avec tes amis. Comme ça, eux aussi pourront plonger dans l'aventure avec nous.